mai ai, ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official and number one currency Western Union, pe wala au mai i le lua lima no lua tolu, mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o taua fesuia ingo tupe ala Western Union. Le polka la me lo ofisio komisio ngā ruenga le malo, Talofa ma le laufufonga fia. O le seni au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu o tōna le whaatinonga, ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele, ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo, ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia, ale ma malu o le atunu, e alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai, ma le mamalu lau tele, o le nau ta inga, ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia, ma le wha maoni, e wha mani ina ai so se tasi o le mamalu le atunu, ilona vave, ma le lei ato o toa, ma o nei swinga uma, e a matamai ia oe, wha ma ite swinga le lei, Talofa, ma le lau fufonga fia. O le taimulu ati ne vaenga le tai au hea o lea ua toi lua se fulu ma le valu minuta le toi na tā leo le itu la e fitu i le tautua ma le au nanga le neil si fonga Samoa le lua api le nei tai au fau, tai au tutoa, tai au manino, ia tai au le lei, ia tai au mātango fie, le o tātou mo le mawina ai le lofa whaiva venga lo tātou utua, ia e tau muli lava lo nā lofa tu noa ia e tātou, ia le o tātou toi au lia manuia, le nei tai au fau, ia ma le nei a so fau. Ia, e le lopo anisi tala e whaamatala, i le anga le leo le tua ia i tātou, ia o te manatu fo i te amene mo tātou ioi whaatasi ai, ia i se alofa ina a tele le nei alofa, ia mo i tātou, nea ua, ta tawhātou tau le leo le nei tai au fau, ia ua tātou au lia malama ina ua, sa wali mai le tātou taimi, ia i le itu la fitu le nei tai au. Ia manatu fo i le wala usul tu tele tiu te mawhaiva whanga solo, ia mai se la amatango le nei vai aso. O tātou se mai lungo le tātou poklami Talofa Samoa, ia tu i nātou fo i whalolonga, ia a le bulenga ma le au whainga luenga le Fexco Company, ia po lala umalawa ma le au onanga le Western Union Samoa, ia awa fo i le tātou proklame i le nei tai au. Ia lau a au i lo lima, ma lo le soifua maua, ma lo le langi mama, ia ia lava le atua le nei tai a fau. Ai, whaafele whaatalo whātu, i le mawalunga, ma le pa ia nei tātou pa anga whaafonga, ia, mai se lātou le ua maua tātou whaasananga, lungo penga te whailangi, wha ma lo le soifua lau le leile nei tai au. New Zealand, Australia, America, Hawaii, ia o whea lava, na ia tātou paanga i Siamani, na ia tātou paanga le Pasifika, ia whaafila i atu, ma lor soifua le nei tai au. Whaatalo whafo i leo le tātou proklame, ma walunga nei tātou paanga i America Samoa, ia manatu tāpenanga wal sa patipa i o le li i le nei tai au ia tau, ia mai so nei tātou paanga le malo tele o meleke, ia ma lol soifua fo lau le nei tai au. Talofani toke lau ma lol soifua manuia, ma lol malanga manuia, ia a mai se fo i le mawalunga, ma le pa i o Samoa, i ona tulanga whaarupea, ia mai lava i ona au te tele se pa i ona iu, whaatalo whātu, ia ma lole,
soifua langi matafi le nei tai au. Ia, moni lava upo le bese. Mi ia leanga le leia le atu o tātou toi whailoa. I pu e manua le upu e mala. Ia, whai tau fo i la tātou tunu ua tātou whailoa i. E le langi matafi e le o le tulona o le langi. Ia, ona o le anga le lei. Ma le alofa a pele pele la tātou tua mo i tātou. Ia, o te loa le ua mai mo mai. Ia, tātou pa anga fo i lungo tātou penga te whai langi. Ia, i tātou wha salonga le ngata o tātou tu EP Facebook page. Ia, o tātou tu EP YouTube channel. A mo lima whaasfulu. Wha mo iwa tasi tesimal tasi. Wha mo iwa lua tesimal tasi. Wha mo tasi o fitu tesimal wha. Tātou Sina Radio app. Ia, o tātou fola umana. Ia, o le anga ia to ia tātou wha salonga. Ele nei vaenga le tai au. Good morning. Wa mai oi. Wa mai oi le nei tai au. Ia, langi le lei lava le tau le amatanga le nei aso. Mai se fo il tiltila tu i whawha tol tātou fisa. Ia, lei lava se mea vo inga le whapia e so unga pā o, ma so unga ngā se. Ia, pei o le tai au lava ia le aso fua. Ia, e ese lava, e tanga ese fo i le amatanga le nei vai aso. E ia i lātou. Le ua amatalia tiu te mawhaiva nei tai au asa sulfitu nei o le masino o kuso. Ia, e iai fo i lātou o lea whatu ala whai mai te tonu maota malawa. Ia, o lea e ua amata tāpena. Whai o tāpenanga leo whai ngā aluenga, tāpenanga nei whana wā onga. Ia, mai so tāpenanga. Ia, ua e tāpena leisi lo matua masto ina tu wail whali. Tāpena le lātou singa. Ia, tāpena le la mālua le tai au. Ia, wainga whapena. Ia, iai fo inisio ainga wa lewa o na la whai militai au. Ia, inisio whalawilawe o le lava e to tele lava le whia ngai ma whalawilawe. Ia, o malanga na maliu ma le oti. Ia, o le wainga i le ma whaiona tātou tūma te te. Le whina ngalo ma le pule whai to tasi la tātou tua. Ia, malo fo i le. Lo to te tele. Malo le tali ti ngā. Ma lo fu le fa moe ma fa tua i le li. Ia so ni mai lona nganga ia i tātou. Ia wa tātou. Ia e pei o le maunga tele lava lea ma se olo tele lea. Ia tātou te whawhia ngai mo tātou whawhisa ngai. Ia pia o le taimi wa a mi ai se pe le ma se ma mai le loto. Ia e le tātou mawhtanga le tino nei. Ia ma lo le ono sai. Ma lo fo i le loto te tele. Ia o lo soi fuale li i so soani. Ia i o tātou ti ngai le nei teimi. Ma le nei vai tau. Ia tātou poklame whanga solo nei vaenga le tai au. Tātou wasia le tātou reporti le tala le tau. A o le itali tu le fitu i le tau nei. Ia tala le tu le fitu whaafonga le luai whaasalau dātu. Ia o le tātou telefon mai vai whanua. Ia ma... lona toi tu ina atu pe atali tu la valu tau nei. Whawaneanga soi fomas whanau le awhali tu la valu. Ia se ia pa ia fo le tali tu la hiva. O na tawa lunga leo tātou whelo inga lunga penga tu whailangi. Ia ona iei fo iniso tātou sota inga pe ona iei leo sota inga tu sao maliti o whawa malo ni sila. Ia awale tu ina mai o tātou talafau. A talawantu le sunga ia beniata McGrain tui sawa. Ia, good morning. Mahalo lava le uso. Mahalo le soifo manuia le nei tai au. Mahalo le langi mama. Ia, whaatalo vātu nei tātou paanga. Le motele sa la whai. Ia, mai sa voi o tumua nei. Ia, mahalo lava le soifo manuia le nei tai au. Talo vātu fo i manono ma apo lima. Ia, mahalo le soifua o mai o tau le nei tai au. Ia, o le sili masani lava le na. O mai o tau. O mai mātou. Ia, o le tuli manuia le pensule nuu. O lo oanga le lei lava le lii. Ia, so soani foi. Ia, maua le malosi. Te manatu le sa maua se weekend. Ia, fia ma le tofi le mu. Ia, tulanga pe ona iai. Mo mātou i nei Samoa. Ia, o le lava okay lava le tala le tau. Le hai ma se me wha pole nai. Malulu fo i o mātou i nei Samoa. Malulu mātou i nei Samoa. Mana ia le savili ia o le alava ia le feso ia inga fo i leo le tala le tau. Ia le nei vai tau i o lo tātou ia pe ona tau e lo fisa le vai tau. Ia o le tau vevela. Ia o leo o mai lava la masina le okuso. Ia faisi malulu.
o le fo e maua tu lava I lunga penga tu whailangi ma so ta inga mana I ainga ia whaisi malulu o nā tu no a New Zealand, Australia ia o Amerika na ia tātou paanga I Hawaii, Honolulu ia e na tātou paanga I masani na mafuta mai Siamani ia whaatalo whātu fo ina ia luma tama whāna ua Samoa ngā luenga whawhaitaimi New Zealand, Australia ia te lau fo ina mafuta mai le ua usu la tau ele nei tai au ia good morning malo soi fo manuia malo le usu malo le manatu mai nei ai ngai Samoa Atano vantu le songa ia Benny Mala good morning malo soi fo manuia tau fo ia le lo mafuta mai misalato ai ngai papa toi au kilani New Zealand ia soi fo manuia Benny malo lava le la usu tiu te mawhaiva o le nei vaenga le tai au ia tele ni sio vaenga tātou tala noa ai ele ngata o mea lo tutupu I tono Samoa ia mai se fo il tilu atu ia ele tele o vaenga le lo tutupu mai leitu o le nei lanangi pe ia tau aunga tā le tātou polokalame tala noa atu I tala o lanangi ia wa o nai lava sila matanga ia ne ai le to tele ia ai pe ia hala lava na tu ina tātou tala nei Samoa ia mo le silafia o ha mea lo tutupu mai se vai o ha mea lo tutupu atu I nei o ha mea lo tutupu le tātou malo o le antu langa ia o onga o le asa tala mai le soifua malo loina tu langa le tamau ainga ia tu langa I vaenga umalava I le aso ma le aso I ona ngā luenga mo na whatinonga ia o mea nā tātou te tala noa mo tātou whasoa iai ia ele nei vaenga le tai amanatu e tātou se mai tātou whaafifianga, tātou musika. Ia, wasa ia foi o tātou poklami tālu walawa Samoa le nei tai au. Ia, ona tātou se mai lea, pe a tātou pe a mai el musika le lato inatu, tātou sia lea le reporti le tala le tau, molo tātou tunu a mai sil whaafunga mai a toki lau le nei tai au. A inga ben, tālo walawa Samoa. Talofa Samoa, ona jamai mai Samoa I lauli e mlango mai Hawaii. Talofa Samoa, ona jamai mai Samoa I lauli e mlango mai Hawaii. Le whawhiwhianga nā mai lau e bese le ainga band Talofa Samoa le nei tai au. Ia, e na ua toi sulwha minuta le tana tālea o le tula e fitu. Ia, tauli mai na fo le tātou reporti la ta mai le nei le tala le tau mo Samoa. Matoke lau le nei tai au.
Ia, mo atu tala tamo Samoa le na whamawina le awhale i tula lima i le waweao nei. O winga le tau, o au savili e whelolon mai lo sel mata polu savili mai sae o le ufti ai pia Samoa, mai au mai au manai timo e a fiaile atu nuu i nisio taimi. O se vaenga nei, mo le mutele i sala whai ma tumua nei mo le so, e le lei winga le tau se i vangana ai ti munga pupuu i nisi o vaenga. Vaenga iona tuatu, o le amatele ina le lei winga o le tau. Tato se mai le reportil nei mo le tato ngata i fale, ia mai se foi o ngā sami le tato o tunuu, ia lea fo ina whamawina le official va ai tau le afale i tula lima i le vaveo nei. O winga le tau, o au savili e whelolon mai lo selo mata polu savili mai sae lo a fia i pia o ngā sami o Samoa. Ia, ele o iaise whautuanga po se le aputa ingo wha maalusia mo o ngā sami le tato o tunuu le amatanga le nei vai aso, ai mo le aso le vaia. Vai ngana ngata i whale mo o ngā sami i mātū o le angile mata upolu se 5 kilomita li tula o ngā luma uma tasi tesima 5 mita i le 2 mita le maulunga. Vai ngana ngata i whale mo o ngā sami saute mo le so o le angile mata upolu so e 5 kilomita li tula o ngā luma uma tasi ma le afa mita i le 2 mita le maulunga. Here's our morning issue forecast for our Samoa. This is recorded at 5:30 this Monday early morning. Situation: a moderate easterly wind flow remains previously over Samoa, with associated clouds and some showers affecting the crib at times. For both the Bull and Hawaii for today, find about from brief showers in some areas. Here's our morning marine forecast for Samoa. Situation: moderate easterly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. There's no valid advisories or warning for all marine waters of Samoa. For today, for the northern marine waters, easterly winds are 15 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 1.5 to 2 meters. And for the southern marine waters for today, easterly winds are 15 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 1.5 or 1.5 meters to 2 meters. Ea mani nongana, o le talo tamu le tātou tunu o tātou lau whanua mai sa tātou o ngā sami mga tik whale, e le nei fo i aso fua. Ai whaatalo whantul whaafonga mai e toke lau talofa ni, ma lolo sui whamaduia, os mai whaafonga le reporti le nei le talo tamu o tau le na whaamawina lo fisa le ai tau le talo ono, e le waweo nei i Samoa. O winga le tau a o savili e whelolon ma lo sela mata o bolu savili mai sae o lo a fia i pia o ngā sami o toke lau. Ia, ele o iai fwese whautuanga mo toke lau, po se lau ta inga mo o ngā sami o toke lau. E pei o na tuina mai. Ia, mo le asola vai ia toke lau le na, ia, o savili e wheololon maa le losi. Ia, e pei o na tuina mai. Ia, te ilo le whaisina se mai o le tala le tau mo toke lau. Le oto e saulu tala le tau mo Samoa. Ia ine se vaenga ba Talia. Talia le tanto reporti ato atoa mai o lele i mai. A mai le tanto reporti le tala le tau mo toke lau. Ia ile nei vaenga le tai au. Stamion wha mai a mai leo reporti le tau mo toke lau. Ia ona tu ina atu fu ile awale mamalu. Ia le sila fia mamalu o nai e tato pa anga i toke lau. Ia e pei ona iai. Le nei vaenga le tai au. Ia ai o le reporti lang tala le tau mo Samoa. Ia mase vaenga o le tala le tau mo toke lau e pei ona iai. O nei savili wheololol mangla sa savili o mata upolu. Ia lona winga o le hai tala tau tusa lava tātou. Ia mai sa lau whanua malau ele o toke lau. Ia ile nei vaenga le tai au. Wha malom whaaftai atuai le ofisa le vai tau. Ia awa foile whamawina, ia malili potino le tātou report le tala le tau, stasi la vaenga tāua. Vito sili lavana e mana o mia. Ia ele ngata ia i tātou Samoa, mai sa watoke lau. Ia ele ngata foile nā, o le mamalu le autou taia le tātou tunu. Ia wai amatango le neiva ia so te loa
tele ia le ia tele le mau whangotanga sa i le whainga le aso aso wharaile sa wa i le astonai ia te loa e ai longa nga isi singa alu whangoka le aso nafi le na o malilotu ia te loa vo i la o amatanga le neiva ia so la tau ia wa lewa fo i ta ilo fo i le plana o i le tangata whainga aluenga pe tu sama le plana le auto tai le tato tunu ia awa o le mea sawa ia e pe tu le matai umale le tai o le wingo le whamatalanga ia e le kai ao o na ngai whaatau ngai ale atunu ia e whaakau ia kuange ia pia tau le o le wafu mulfanua whapea soli le leal communication ale au tau tai ale atunu ia e tasi ale tai mea nga i whangotanga ia which is o se vaenga pito sile na mana ia wai pe o whangotanga e fua umale tai ia po le hale tai me suai e i whangotanga fo inga e anga i le peo le kai pe o whangokanga e masange ia mau malo ma ilolonga ia vaenga la na le whaatino le peo le tai le au kaya lili ia o le au kai loli ia ai fo i la tau e whangongota i le tai me suai le tai te le lau whangotanga na le anga i tatou wa whangota ia alo ange ale pau le toi ina ia malanga kili ia alu se whangotanga taulele o le ainga ia vaenga masani a whapena ai whamaloa tu lava le onusai ia malo foi le ala usul nei tai au a talofa le sunga ia ruta o ke sena o tupo morning seas malo le usul nei tai au fo vi ia le li manuianga luenga nei asalo fantu mo oe tai tele lava ruta ia malo fo le soifo manuia ia te ole uso ma sia wali ia male no faalo nei tai au manuia tapenanga mai se fo ilanga mai le amatanga o ngā luenga nei aso alo fatele atu mo oe se maltando taimi le o toi ono minuta le toina tale o le itu la fitu hei ni se la tau le o levo na usu mai le tai au ia tali lau malua le tai au o te fata mala i lau malua le tai au tali lau malua le tai au e fo ni se la tau ia wai tanga ese lava ia le aso fua la tau ia e fo ni se o le na matua i hala le tai au fa tau anga le le na toi fa vevela ia taunga mai le to'ana ia na po ia leo sau manga ia se fele na ta la na ona tau no lava le fai ngā luenga ia tali loa ma le malu o tai au e re ai foi ase se fal pui o e pe fai mai ala malu o tai au nunga basi andara watu le songa ia South Towers good morning ma lord so ifu man via le lo ma futa ma misala to ainga New Zealand ia ma lord so ifua manu ia tali tiu te mawhaiwa le nei asala sunga sau andala vantu fo e le sunga ia soa John Michael Siaki ia malwhalitua mal no whaalo i nai kala stete watalo vantu i le tamayamayava ia mai se foia anativa ia watalo vantu i le company po le whale ainga le Moyami ia i nai Christchurch ma lo lawa le soifo manuia ma lo le ala usu a talovatu le sunga ia whaaftai a mosa, manu i au whai wale nei a so fol tau sala mai Melipone, Australia, whaaftai le sunga whaaftai, e anga nei fo ile li i tiu te mawhaiwa, e a ole nei tai au. Tato se mai stato whaafifianga, e a on tato le liu mai lea po le astala mai tu langa pe o nei tato telefon mai vai whanua, ole nei vaenga le tai au. Whaafifianga talo besa nei a le... Tusi Taliban, ia, ma le whatunga o mataniu whiangai ma le ata. Matala noa manu lenga ngā nai o le tae au. Ave o le la hoa punitia po i kuau. E sau malua wha susu i laua la au. Sa sala le punga la au matala uau. E tio a fo i Samoa whai o na tai au. Le
amatanga ole asofa popo ole olanga Tai au nai matani ufea ngai maleata Tala lele ua so ai nei Samoana Soti tau fau le sua malie o le vine ula Mapaufonga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E asofo ua foa ina ile Samoa moni Leitio fo i Samoa fai o na tai au Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Samoa fai o na tai au Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai maleata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Leitio fo i Samoa fai o na tai au Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so ai nei Samoana Talofa lava o talafou mole nei tūlā. Ua tuina mai le pulengo tinei muma fa'alavelave te tupu fa'afosei. E longo puyali ai le mamalo le tātou watunuu. Ia afianga onga wa iaile nei vai tau le tausanga. I suinga ma ale ki tau. Wa mai tauina le munga alama le malosio savili le tua uloa. Wa mai tauina ai le nei taimi le tausanga. Ona ole al nino po ole ele nino. O le tau ma fanafana po o le tau ma tutu. O ia swinga ma ale ua whaatupu te leina ai le mango ma le mātutu o le ele ele.
pepe mamango mafuai wau matua, ma la au laiti, ma ave ai matulanga whaingo fio na a fia I semu, ma lamati ai le saunga le mula tele. Ua faa mawina foi le te le o wala au mofso swani ono mu, ma ua lamati ai le saunga le mua tangata, a inga, maota ma meto tino. O le mu wai o le tonga vau le vaiaso na te enei le afio anga I samalai ulu ma popo e savai, o se fafangu sili lea mo tato uma ma le atunuu, ina ia matala ma whaia puipuinga uma, mai le tutupu ai o mu e a afia I whanua a inga ma meto tino, ai meso le soifua malolo ina o tangata lau tele. Ua fautua ina ai le tā ofe le sunuino la pisi po o tauta, le la fua e o muli sikareti ta faala, to ngā vau mano fuanga wa mamango I le la. Tā ofia foi le tu ua ai o ngā senga o lo whaia I umukuka, tu noa po o lungo ta inafi e au noa ma le vapa ainga. Tautua na ai a wha mamau ese ma ia malutia vaenga, e ono apo ia ngō fia le bebela ma le afi, ia siaki ma wha amau tinoa, o lo o saunga le mu ma le lei waia ma masini eletise I lo maota, ia tape le lei masini eletise pe a le o wha o ngaina, ia matuati nei a le lei ma mautinoa, wa le toi ola malala motu motu pe a uma ona whaia ngā sesenga, ia teu mea e whaingo fio na mu sino whanga saunga le mu, mamau ese mai puna no whanga bebela, e apo I ngō fie le afi, ia mtai tuina no whanga lo iai vau maota o tamango, ai maise te me maa lose le savili, ma awa wa lava o na wha o ngā ina afi, e susunu ai iso o se taimi le aso, o le puipuinga me le tutupu ai o mu, o le tiuti a tato uma. O le whaatulanga ino se vaenga o le malo e na te vaia vaenga whaapisini se le malo. E matuwa mana o miai le whaamaoni o lato o whaaululunga ma komiti whaatonu, o whaala potspotonga tuma o tia le malo. Mo te fono ma whaaululunga o whaala potspotonga le malo. Ona o le anganga I efeso o taitulanga o le malo. Ia manino pulenga le lei. Whaamaoni, whaale tula fono, ma pulenga e tau ave ele manui o so se whaala potspotonga, I efeso tai ma le malo. Al whatulai mai o le tātou whaala potspotonga nei le MBE. Wa tātou waaia I lesi feso swani. E feso swani ai tu tino nei le malo, e sa ili tupe whaasili, e feso swani e tina ele tunu. E lau o mana tūm tā manga I tātou sfutolu company, tu sfutolu tātou sectors, e iai le whare tupe o atinae, au omanga na ngā tau waa, whaala potspotonga le whale o Samoa, malo sianga wha eletise, whaala potspotonga o waa Samoa, a putu ngā tupe o tausi mawaenga, whale meni o Samoa, o fiso o tausi mawaenga, o piso pulenga o mlai valele, pulenga o suavai, tupe whaavau malo mai whafo sifa, pulenga o wafum taulanga, company valele al polinsia. Tu atu iai mal whaala potspotonga tau insua, me lumanai manuia le nupi wha. O I tūtino I o le malo, wa manatu le taimile nei, wa ta tau na tātou tilo, po la le isi awala, e wha le leia tile ia wamnanga, ina ia maua maini tupe faufa sili. Ile atina ina o tātou board nei, se feso soani il tūlanga, tupe maua le tātou atunu. E mawhai ai o na wha tino, mana onga uma lea e fola I tau sama uma le tātou yearly financial budget. Whatulanga I mana onga o Samoa atoa. I le taimile nei, o lo iai le upu whapea o lo lei, ai te tau o na wha le lei atili. I le tūlanga I a ngawha tau li maina leo ngā tūsa, o le meo lo ngā lue mai ai le ofiso tiute, ma le ofiso o ngā lafonga. Male matafa I oie mawhai o na whai e tātou board members, ma tātou teitei whono e ala le tātou MPE. O le langona o le maloe le mawhai o na tātou wola whaalangolango pēr I atunu I whafo. E te tau na tātou mawhau whaulelei a wala tātou te ati na e ai o tātou tangata. Mai mafu ai o na whaatuwina le nei vaenga. Ina ia ngalue ina ai se lene le malo, e au noa ma le whaalangolango I whafo. Talafo mai vai whanua le nāmo le nei tūla, manuia fuafanga la whiangai ma le tātou watunu o le nei aso.
Ia o le na ua whaafonga le tātou tunu I le whasalawina atu mua ia o tātou telefou mai vai whanua le nei tai au ia le pe ona sa tāpina ina ia mawhonga ina atu e le sunga ia Marita ia po Martha tau mata whaatui whaavai ia e le nei vaenga le tai au lona tui whasalawina tātou telefou mai vai whanua ia o le amawatu I le tali tu la valu I le tai au nei. Se marwalu ati le o fitu minuti te ine le tu la fitu le nei tai au. Wha tala vatu pe a whai le nawatu a e maua mai. Ia a tātou wha salonga. Ia o nā fuanga mai nunga le tele mo le amataino ngā luenga le nei tai au. Le ngata lo whainga luenga mai so e nei whana wa onga. Ia le ua usu mai. Ia po o pitu la awa nei mātua e moli mai nei whana au ia onga. Ia maa lole. Soifo manuia. Malo le lausu nei tai au. Tātou se me stātou whawhiwhianga, ia, toi whaawawai leo tātou a whaasoa, ia, ma tātou tala noa I vaenga pia ora tupu le tātou utunuu, ia, ile nei vaenga le tai au. Whawhiwhianga tala wapea sanei le 5 stars, musika malie. Música malie awe fefe mana ya sivae Música malie awe fefe se mayona tene Usumai la pese malie Wa o tu e vi fale olo savelio I nei la fatuanga I sa taua whalongolongo atu e tu e pi e ala leo Samoa. O le tawala watine vaenga le tai au le o se fuluma le 2 minute le o te ine le tu lai fitu ia I le tautu mo le unanga ne il si ufongo Samoa le lua api le nei tai au fau
Talofa tu fo ta tu proklami Talofa Samoa se vaenga sia sa whainga ruenga ia mai le whainga ruenga so na se ma vai tu nei ia wale se vaenga le na amata mai ala so for Riley sawa ya la sto na I sawa ya mala sale to ama na van tai au wanga na vo ila to ye umalole valu tu la sul sifi ia ma vo sina overtime is furu tu la suloi tu la ama to imana ia tele ia ma lole tawata I ma lole ngale lue ia ma lo fo le on sai tiu te ma fai vai pe ona yai ia ile fianga ye manga wenga matiute o leana ta ua I tātou whamatalanga mai tātou telefon mai vai whanua. Ia, o lea fwoi whasala wina I lungo le laupepa o sota inga, I lungo penga te whailangi a le official tīnei mō, ia, po le vaenga le fesa, I lo tātou tunu. Ia, le au mai whaamalo si ai lea o whautuanga. Ia, a le pulenga, le fionga tanawasa ma se lato o whainga aluenga. I lo tātou tunu. Ia o whautuanga malapata inga ina I tau fia loa. Mana tua le tātou te iai le tau e ta ua le ofisar wa ai tau le au nimo. Ia po o le tau munga la, po o le tau mātūtū, wa mātūtū le ele. Ia le ta whaanongo atu e kau saulo le kimu whamai e whawhetai lawa I le ali I la palasi mai le timu. Ia ona o le o tātou iai le vai tauna ta ua le au nimo. Ai o le... Ai vai aso tō na I leana tupu mai estasio whalawlawe ia I le motele sa la whaia fio ango sa malai ulumpua pua. Ia ona o tūlanga lea wa maua matua I mango lawa mantua tau lea mutato iai. Ia wa to ulu lawa la au. Ia o isi la au lea wa matua I pula lawa wa ena lawa lawa la au. O isi la au lawa to ulu lau. Ona o le maa losi o le vevela. Ia lea wa iai. E mo ia la le na o tantala noa to le whaia sina malulu. Ia ai ao o le la, I le ao. Ia mato ia asa lava le la. Ia o le lau au mai wha malu si ai. Ia le la pita inga mai le official fesa. Ia o no. O tūlanga fo ia le o vaenga e ao na sila fia. Ia matato ngā lue whaatasi ai mo le pui puina mai la. Ia ma le awan I toi tūlai mai eni whalawelawe whapenei. Le tai moi tau atu ia whalawelawe le tūlai mai ai ia se mō e a fio anga ia pēno tā ua sa malai ulumpua pua. Ia o le lau amai whaafatuanga wa awa whaamole mole le mamalo le atu no uso o se vaenga. Ia whinangano malilia awane I toi sunuina ni o taota. Ia po ni la pisi. O ta fo I lea o le salua to le lau ulu o mango wa mai ia mai se bepa kuko ko ye le afi to low tai amal whafunga mai. Ia o vaenga na le ua matua I tau fia mai lava le official tine mul taimi le nei. Whai lava si ma ale le tau le o tato iai. E ma nai e lona I tū le lei e ma nai e I tato e mawai le ma whana. Whai ngofia ai o na whaatino tato whi au whanga solo. Ia tūlanga fo I whe malanga inga. Ia matua I whai ngofia. Ia ai ona tua atu na. Ia o le tūlanga le sunuina o la pisi. Le lai whai mai. Eli le se lua. Ia tanu le iai. Ia pewa ai se vaenga o lalo whai e awe iai. E pala matua I mau ele spalpala. A le tūlanga la le sunuina o la pisi. E le o toi whaatangaina. E le o whaatangaina le tūlanga nā. Ma o lea ua au mai whaamalo sia le lambata inga. Mai le tātou pulenga le fesa. Ia whaamole mō le lava tātou ngā le lue whaatasi. Ia tūlanga nā wai. E whai fo e tutupu mai ei whaalawe ina. Ia ha o le tamu whai atu fo I le tātou fesa. Ai atu wai atu fo I tātou tāwale fo I mū. Ia wa tele fo I le ngasu lunga o pengo te whailangi. Ia ai mana ia ia le tātou ngā lue whaatas. O lona winga, e le toi te tawana toi sunuina ni o taota, ia po ni la pisi. Ia a mai se foi o I la tau e tau mawhatapaa. Ia I le tūlanga leo le uman tau mawhatapaa. Ia la e drive le taavale, ia kongi a kui whafo le murisika leki. Ia ona I vaenga nā lewa mato I lava tai ona o le tele o vaenga le tātou tunu. A mai se lava vaenga vo inga ia ne te ea wa kongi a kula muri kapaa ia ala e mumu kalali mai eise.
se vao ia po la ma to I mango le vao po ni lau la au ia ma faina tu ai ia le maota o sina a inga wo o tu ai lau ta vale ai pa ulo la lo man muliskareki ia o le so vaenga o ne ito e vaenga ia tato vao matua o na o taimi nei wa mato I mango lava matu tu le ele ia ele tau le animo le o tato iai o le si hoi vaenga leo a mai whafautuanga ia o le tūlanga le ai ia sai pēla o tai au pe nei ta penanga o le malua le tai au palaka le ti poti ia o le asa whaola le microwave o ile whaavela ima ia le mea island tu le aisa ia o le o ngā umu vai po ta pele lei po le o ngā umu kesi ia po le o ngā umu lea o vengi ai po ta pele vaenga nā tūlanga le auli to e si aki lava le ye le whaatonu ina le tātou por kalamel tō whāna ina ia ai pi ama fo el tātou por kalamel whautuanga ma losi leo au mai ila bata inga le whesa ina ia tātou ngā lua whātasi awa atua ina e ala e ras le tai au tāpenanga ia ua leilong se mea a apa kui I kangu ka kope al sa ungi mai lelo ke al fiku la afar fiku e poloka la wala ia ia la taime ngā lohe vaenga nā pea whapea o leo wana nati ia ma te tope taha penanga o le tai au ke ia leo sa la sa wale kiu le il ta vale mai ala ofisile mai ole nga kapele auli ia fe mea ilo ina ai ia o le mātou la fo ia tau mawhai atu le tātou por kalami o le whaamanatu ma le tau longongo ia wai e tantanunga e tupula o manatua ia I le mātou tau longongo atu ma whaamanatu atu iau au tafa ia tūlanga na ia a mai se fo ila o nai ta mama nai tina mātutua ia wa a ngai fo ila tau wai e pe o nai mātua la vai mua feala mai tai au ia e pe e ala lo toi ina ia o la ia lo na ia ma fo fo ingali e fa asu singanga kama I kai ngafia ia I le vaenga le la fo I lapis ia te ua avea ma mea e te le ai solo ai le mu ia o nai vaenga na le lo la patai mai il tanto official fesa ia mo I tātou itis o se tulanga le lei o le tūlanga le lei na ia o le si vaenga le foi tele ta milo atu tātou lo li lapisi ia ele ia se faina pa pe a fa pe ele se vaenga o le fanua fo ile la fo ia le o taota le ma le lapisi le ia e mawhaiana tu tonu o tātou a tanga lapisi ia no noa whale lei ia tu ulungo tātou whata lapisi o le lava ta milo atu o tātou loli lapisi ia mole ao ina mai o taota ia a o le tātou ngā luenga tātou ngā lulue whaatasi ina ia tau tau fiofi mai a le ono tupu mai ma le ono tulai mai o ni whale lave whapene ia ne I mau se soi fua ia o ai lala tua ina o le whautuanga nā ma le lapta inga le nā ia mai le tātou ofisa a le fuimu ia e pe ona iai o tūlanga I le alau so mai o to tele ne vaenga le tai au ia vaenga masani fo ia tai pei lava whautuanga tātou matanga luenga le soifo ma le loina ia o le tūlanga fo I le mata I tū le lei ia o ngase ia a mai se ia vave lava na vai fo mai o le manu lauti le mai ia e tau sisia ia so uma ia ma le fai upu lava le si pele ia so uma e sili lava le pui ia na I lol tau tonga fitia o le lava mai tau le nei fo I vai tau ia o lo ta vili ia le fa mai po ngase le fulu o le tale ia o le lava ta vili ai le lava le va ai el fo mai ia tulanga pe ona iai a talofa atu le usa ia Mary ia se lato waenga ina le lato fale failele i ulu mtutua talofa fo I le songa ia le oto to I lau se lato fale mai faitu malo ina I sa taua mfa talofa atu le songa le fefe auto ina ia songa Reverend amu ia mtutu ia Tiresa ina I papa I sa taua ia malo le soifo manuia talofa fo I le sunga whawhiangainga Pastor Sapati ma le whatua ma le Galaxy Worship Center ia ma lor soifo manuia le neva ainga le tai au talofa atu lumu tele sala whai le whionga ia tofa
ia mai se foi il faltua a talo vantu le sunga manto vete ia mai se foi o wini ia ma se lato o ngā lue a talo le sunga bali ka muta mal faltua ia mai se lau whainga ruenga umala ma le rosalote ia mai se runtu ia Susana ma lona whale loa ma lolo na sai ma lolo tawatai ia ma lo fo ila lausu a wale tautua ina lo tātua tunuu ia ele nei vaenga le tai hawa talo vantu le whionga ia sa lesa ia se lato o whainga ruenga la to whalpa uma la to whale enga ina sale longa ma lolo soifua a talo vantu le sunga Filipo ma le awonanga le Naumatis Creation ina sale longa ia good morning tipo ma lolo la usu nei tai hawa a talo vantu le tina matu ia tau le lei ia mai se voil tau whai ia mai longa ia ma lolo soifua maruia ma lo fo ile langi mama talo vantu le Sea Moria ia talo vantu fo ile sunga ya tautofi ia ma lolo soifua maruia talo vantu le Sanulua salatu ainga le tai au ia ma lolo soifua ma le langi mama lo nei tantu pa anga i savai ia good morning wa mai o tau le nei tai au ia o mātou lai nei tumba nei ia o le whauhanga mai to tele a matanga ngā ruenga matiute ia o le nei fo ia sungfua se marwalu anti le o tau luas futona minuta le o te nili tu la fitu tātou se ima tātou whaafifianga musika so i filoi ia mo le nei vaenga le tai au o le musika mai le awa best sela korisi maulunga o le fifi malifa le tumalo talofa.
Mai moa ma whaafufonga I whaasalonga tu saola wala ata le TV iwa. Ma le ala leo le tuai pile si fonga o Samoa. Mai le malaya o le aonga tulanga lua Samoa. Le tabulusanga te to fito a sa to le pai. I le motele I sala fai. Aso luas fun marfitu, luas fun manvano ma le luas fun iwa. O le masina le nei o kuso. Awa nei e misia. Ta longa te to fito I le vao awali e au fia ai ma awa te maita I mai sala fai matu mo nei. Awali I lalo se furu ono tausanga. Ma le se furu tausanga le matutua. Ai mai se le vaenga mo matua le soifua. Le awa toi whaamanatu le lakapi le Golden Oldies. Fantasia ma le au ngau aute. Awali I le Open Men's Teams. Lea e ono pulu o awe te ito tonu. E sa ili ele sampini o le tamisanga o le nei tausanga lua afe lua se furu ono. I le manu malo e ono afe tala ma le ipo tu. Le tamisanga te ito fitu a santo le pai sewa I o le nei tausanga. Wa mawhai o na awinatu o na o le langulango au tu o le company telefoni o le Vodafone Samoa. Fantasi ma le langulango sua alo ma tamawhana o le afio anga o santo le pai. Ai le ngate ilea o le langulango sua I whaasalonga tu sao. Ala wala anta le TV iwa ma le siu fongo Samoa le tu epi. Mai le malaya o le awa tu langa lua Samoa le tamisanga te ito fitu o le afio anga o santo le pai le mutu tele sanga fai. O se tasina fa mo moenga ya e pe ona le loma nei ya le so lua sulfitu lua sulvalu ma lua suliva ya ole masina ne o kuso le 7 sa sato le pai ya le fatonu ina ma fofoina o le a fatonu ina le malaita alo ya po le malaya le o ngatulanga lua ale o fianga sa maunga ya ole anganga la vale al tato malo ya ole una ia le ya maleati na aina o talonga la capito no tato tunu ya e pe ona ya sta sileo o le sato le by sevens ya sta sileo uni le ua already le sitala ila lo le tato wa Samoa Football Rugby Union ya e pe ona yai ya ele swinga le wa yai time le nei so la ya of asalango tu sa fo ilaya nga ya tu lungal tato TV iva le la tele malo ya o tato tu EP Facebook page o le YouTube channel ya mali tato wa late on day ya tato fasalango tu sa na o le malanga tu fo ya indi sio au poru nei e ono pulu le avavaina yai ya le tulanga nei tato au ale mema na ya o le la fai male Golden Rugby ya po o le vaenga le Golden Oldies ya la kapi ya ele o se ele fo ya which is o se event pito isilion manaia ya ile mai mo mala silsila foi o te lo foi ya la mato I tumu la mo tele sala file ele fatinonga le la capilla le Santo by Sevens ya a mai se la foi o le totele o nai ta mama tu le anga ya toi vaenga le Golden Oldies ya o ina foi lo ai le toi ina la le valanga skepul time nei o ni sina vaenga pe ona yai o lo ma foi el fa inga foi el masina nei ya le wata o toi fu fanga el committee el tanto por Colombia le mesina festival wa felo suono o le a matali el tanto por Colombia ai pe ona ye tanto fa tala noanga bileva yaso maleva yaso ya o le nganga lava ina ia fonga lo tato tunu uma ia mauti noa masila fia le tato tunu ya tulanga pe ona el tato fa mo lea tanto mesina festival wa felo suluono o le ulua itaimi nei usui ai le ngoa le sa tele lava ne fa ngol te wila pe ona yai ya le lai amata la sa aso tolu se fulu masina nei okuso ya ile por kalame mua po le sounding a lotu le tala lo ia ai fo ile fa moe tele la tatu tunu ya o le tale ono le afia file o fo ina iai o le afa tutaya le ile e faka sa holi mulino ya po le hola tupulanga talavou ya ale faka sale I mulino o inala le atapu vaitasi uma iai mai el tatu sounding a lotu so o tuai ma fa afianga fa evangelia ya fa le nganga o tato fa evangelia fa le nganga le o suia mai ai tele o tau sango to na italo no fale te wila tele lava pespesenga fa le nganga ya ma vi ingo le tua na to neito sanga ya o le fo suia pe on autasi el committee ya suia I fa fianga
whaaleanganga po siva whaevangalia whaaleanganga. Ia, which is o se tūlanga manaia. Wai, ia, e tele lava o tātou voingale, ia, e mawhai lava o na whaatino ia vaenga uma. Ia, ai pia leo whawe ile swinga. Ia, manaia, le lo po tātou whaevangalia whaaleanganga ia le laa. Liu suava ile lo to le stangata yanga i mai moa. Ia, mata fo il tātou poklame na. O le asusala na ia. Asusa na o le paula wana vaenga i whaatino le asusa. Ia, wai tātou te whamamalu lau fo i le asopa i o le li. Na o le tātou sauni ngā lotu te tala lo i ai. Ia, whaatase ma tātou whaafifianga ia whaevangalia. I le asusa stolu sifulu. Malama lo le aso fua. Aso tolu sultasi po le aso whaai o le masina nei. Ia le amatano whanga solo inisio tātou polo kalame pei ona mai ona whaatulanga ina. Ia le ilfofuanga i amatama le tāle iwa le tāe au. Ia anga ia tu le tasi le holi. O le aso fuana le o le whaatunina i le vaenga le o le tātou Samoa Culture Village Tour. Ia le o le sila iai. Ia pefa fefea ona whaile sua vai. Le umu. Ia, ele ngata lai lo tātou tunu. Mai so le telo na i tātou turisi malanga mai mua mai atunu mamau. Ia, ma le telo na i to tele tātou wala ulia ia mai atunu mamau. To tele tātou au whaafia ia ngai mai atunu mamau. Ia, oa le stangata e fia tau sami le umu e mato i le loa lava pe whawhiona whai. Ia, e whawhiona whai le umu. O le ale vae ngai mua pe mua sala mai kau pe mua. O hatu e ngā whawhie whaile umu, o haku e ngā maai, whae ngā umana. Pe whao ngā pā whai, pe whao ngā whawhie, po ha, pe whawhenga lango le umu. Ea, whawhenga pusa le umu. O whae ngā umana na, leo le a whai ai ia whaatinonga ia, ia a wale sila, a le mamalu lau tele o le tātou, tuno umana i tātou paanga. E le ngata i le whaailoaina o le whainga o le suavai. Ia, ai, o le awhaale i foi. Ia, le taina o le tatau. Taina o le malu. Le nā o le mea sina lo tātou o tunu. O le mea sina festival lea ua o se whaitau o lea ua tuu whaatasi umana wa iai te tonu ia o le anganuu, o le ngangana, o whaatinonga, ia le alawa tātasi ai loa i le whaupunga lea o le mea sina. Ia pewela o na iai, o le whawhawa i te tonu ma le whaingor suavai, o le tuu i te tonu ma le tāina o le tatau, le afo i lao le amatua i tala le leilawa e le autofunga tātatau, ia tāpe ala tātua tunu. Ia o le ale mea lea, o le ale au lea, o le ale mamanu lea, wainga umana, e au ngā fo i whanau a onga. Ia wa o le whaile ngana Samoa, o le ale wha amuri ali au lea, o le ale wha ese umatu e ngā mamanu, ese le mamanu o le tūli, ese le mamanu o le ame, o le ale a wha wheku, o vaenga nā lea o le wha matala foi. Ia ma, ia i foi ia vaenga foi ia ale tufunga tā pea malana malana vaenga, ia o tūlanga nai peo nei o le ale ato i te wai te tonu ia mea ia whainga luenga, mea ia whaonga i le tāina o le tatau. Ia o le tātou omo, o le tātou tatau Samoa, ia o le vaneina o tātou mea tau lima, ia pe whawhiona whaile siapo, le fo ila whai ma siapo le wa iai le wa fo i nai tina, ia ile la tau si la fia. Ia leo le awhatino ina ia tātou a demonstration si a leo le awhatino. Ia a mai se ai o le ai whawhewhea ona tāle pau. Whawhewhea ona whai o le alto inga la au e whai le pau. Ia e whawhewhea ona whai le pau. Ia o le siwa engo le e vo i tātou fun games. Ia po tātou tālonga fo ia. Ia ma e ta'ua fun games, but e o ina i fo ili to tele, whawhianga o ale popo, ia e whawhia o le ale mele, o le alka unga o le mele e fusi ai vai le pe ai le tangata i lunga le niu, ia e kori mai popo, e whawhianga kori le popo, o mea umana le la whatino,
e whawhenga koni mani popo, e kia e masau lo, pe kia e masau anga ese, Ea, o vaenga na, e saulo la ileila, lo whawhenga oa, o le ale me o ai le popo, Ea, e whawhenga valu le popo, whawhenga ngā tulo, whawhenga peile le popo, o le ale me pei le popo, ia waka konge Samoa, ia ua kelea, ia o le naifi tulo, ia o le maa, ia e whawhenga pei le popo, e whawhenga valu le popo, whawhenga e sau whai ma valu le popo. Ia nge ke fo se kuli si fa au ka fa pe va va pe la popo. O vanga umana e fa fea on fo ele fai ia fainga le saka fa fenga fo ele fai ia kaimingi o asonga o wola mai ia ka fa no mai fele fo ia e uma fulu mama pe uma saka ngafi fulu mal fo e ko sili le lunga le mukuka e ia va enga na ngai fakanga nga fai lunga le mukuka sili le ai o le asi ia kaimingi ali ai wa kele nga fa ngale le pada knife fo ile ai e fo e fa ir ko kele ia o aso vai la fer fo ngai e fa ile le ia fo ia o vaenga na e fa fenga fo ele fai o le ale va e fa fenga fa ile saka le fai fa fenga saka le fai o le ale kai mi e la foi fai por e mea ia fa kasi ai lunga le afi fa pena fo ile talo o le taamu ia o le langa ina o ato ma ilo fa fianga lang e o me le taimi nei e le iloa e le sita mai titi la langa le ato e le iloa fo e le sita mai titi le meka o le mailo la meka o le mailo e o mako i pufai mea ainga ia sola o mako i pufai poku nga ia sola o vaenga na le tau mo fail tanto por klambel mea sina ina ia failo o le langa ino o ato mama ilo o le si aino le afi o le sita sila o vaenga tahua wa e le inka koa fikusi le inka koa fipensingi asola o le vaenga le sa maua i afi whaatina ino le tatu o tunuu ia lea fo ilai koe e toi tilo i le toi tili wa o lau ina atu vaenga ia manai ia o vaenga le la whaatino anga i mai ia ele o whaapia fo i o whaapito au tasi i le tantu por kalame mona o tatu turisi o tatu malava a maualo wa vanoa su mai o le manai o whaatinonga nei ia ai mai se ia mamelu te mai titi a onga wa e kasi al makamaka ka mai ki le aka ki whanga le sau TV e koe sau i le siaso e mulinga fo i mea le sau kong or whamkalanga matala mai ale amatanga tau al whaiunga pena fo ila mana ye ai mo le ava noe i nei whanau ia e mai e tilo le whainga le mea awa vaenga ia lea o ina tono silpasi ale ngana Samoa ia o le toso ngā maia ia e whai fo i mata alonga maali e fo inga le ia e wha matango fia i pe amae ia vaenga ia pe ana o tōlau lau inatu ia o lo whanga solo pe le cricket tournament ia po le taamulisanga kilikiti Samoa ia lea o toi lua e pe toi tolu e vai aso ia o le whaamoe na lea lo whanga solo ina ia o tonu atu lava le vai aso lea ia ai o atu lua le sa inga sempini ia lea su e mai au e valu sala fai valu tumu anei taifa au tama taifa au teine ia mo le sa inga sempini ia o ta alonga mo ta sanga kilikiti lo tatu tunu ia ele ngata fo ile na ia o vaenga fo ia o le iai ia le show le School of Fine Arts ia ile vaneina o ata o le tusiaina o ata ia vaenga fa pena ia no o maila ia ile afi ia le foi amata dato fa fianga ma mautel falo malo ia ile tale lima tale ono le afiafi le fatina nei tanto siva Samoa o ai lauafi ia o faafifianga fa Samoa le afiai ma ulu ia o sa o siva fa tau pati ia o pesipsenga fa langa no fai lona ile ma le tau vanga le string bands e tau vala string bands ia mai le tu pinko
ia le po kalame le aso fua. Se mai la ia le aso lua ia whapena fu ina toi wha solo vaenga ia. Ia tulanga ia peona ia o anto le aso lulu. O vaenga o por kalame na ile au. Ha o le po la vai le amata le fiafil ta 5 ta le ono. Ia polante me umai. Ia le whaatina i tatou wa vaenga na il mama o tal whale le malo. O le po le aso lulu le whaatia mai ia ile preliminary night. Ia ale tatou a Miss Samoa. Ia po le sa ilia leo se tau sala fo ia le tatou o tunuu. Ia i la tu tāpenanga o le pō mua la lea ia i fo ia criteria se whaatino le pō mua. O le pō lana ia i for free. E le isa se le ni te tongi na i te ulu i te tonu a wai whaatino fo i il tātou e le fau. Ia i for free. Ia mau fo e nā wanoa e mai mua ai. Ia ma sila iai. Ia i le ulua i po le step o mua, po le vaenga mua, o le sa ilia leo se tau sala. Ia po se la le leia la tātou o tunuu, tau aveina le tofi o le tau sala e peona pale mai ia le fionga ia ilinga noa whianga i mali soti. Ia lua o lua 5 lua o lua ono, le ala le e o olola le asto na ili na solimo o se te male tau alunga le tātou wha moi. Ia ona tau alunga i fo i leo le tau tua ma le au o nanga le fionga ia ilinga noa ia e hala le pale o le la le lei ia olo tātou tunu. Whaatalo whātu le sunga ia le osa ia Oliana, whai o loa whalaulii ia sāpati manuia uso, manuia la sanga o nei aso. Taitele lava ia ioe. Oriana le mafuta mai California. Ia o lato sāpati nei peno o tai au Amerika Samoa ma Amerika le malo tele. Ia o lato sapati nei na ua ta pena te manuia foilanga ia tu sani ngā lotu Oriana alau fatele mo oi ma se tau ainga. Fatala watu le sunga ia whaase au kuso Talofa ta fili pepe ma lo le la usul nei tai au. Ia me silinga ke manguia ma tai au nei. Tai ioe ia leli i taila vai leli i lea ma wala wala ma los. Anga leo i leli i tute ma whai wala sunga whaase ma se tau ainga. Ia watala wantu le sunga ia fili maua. Good morning Samoa ma lo le tau tua Samoa Radio 2AP. Ia ma lo fo ila la usu fili maua. Manu ia tele tiute ma whaiva pe onil nei tai au. Ia o lena utanatala noa tutu langa le tāpenanga le tātou Messina Festival. Mea mauti noa iai le tātou tau ngā whautasi. Ono tātou tātou sā. E ono tātou wa alewa o radio na le stala le fo ua whamawina. Ia i tūlanga i pe ona iai ia le tātou wa whamamoe le tātou Messina Festival. E le tātou tu ngā waa. O le ua toe sau ia le sao le avivi. Ia o le ua toe sau le sao le tawaisina. O le sao le tau sala le masala loa. Ia ma le malu Samoa. Ia ele o mawhai o na tau waa le taimile nei. Ia ono nisi foi o mafuanga le maalufia. Ia a o sala wa ia lea leo o manino mai le tātou komiti. Pea na sao noa le fionga ia ai. Ia ma le fionga ia taimalangi. Ono tātou sā. Ia 5 i tūma nei. Ia ma le tasi mai mutele se la whai o tolotolo le tamauli. Ia o le stasi na vaenga mauti noa. Ia le tātou porklame le tātou Messina. Ia ona o lole le asto nai. Tāua lunga loa lea le tātou Miss Samoa. O le pofo le aso luluanga ia tu le aso tofi, aso raile. Ia le whai e tātou variety shows ia i luma o le luma mauta le whana le malo. Ia o le to tele mai e nei tātou to tele au siva ia mai e tutu mamau. Amerika Samoa, New Zealand, Australia, Hawaii, Honolulu. E tātou au siva lea ua mai ona restala. Ia ma le to tele lava o alo. O le tātou utunuu. Ia e tāleni se ese le musika. Mai se lava tāleni le musika. Tāleni le siva. Ia le pe tele ona. Ia i whawhiwhianga ia leo le awhatino. Ia e tātou variety shows. Ia e pe ona fofoina. Ia o le ta o tonga na le wa iai le tātou porklame le Messina Festival. E le nei foi tau sanga lua fe lua sfulu male ono. Ia e pe ona
fonoa ia ma whaatulanga ina e le fionga tai fono ia mai se foi o le ma malu le komiti ia e le lātou pito la aulea oi le to titi la mangalo e tau e le polo kalame whaapitoa whanawa onga ia lea e whaingoa ino le Samoa na ingalo o lea la ia i tonu i le tātou Mersina Festival polo kalame le whanawa onga ia le petele mai in whaafifia mai ia onga ma le butele sala whai ia whaaftai for komiti le amana ia na ia onga mātou mai sa vai ia awal wha moe le tātou tunu tele ni sa matanga alwenga ia leo lo o tu mai le la tu tau au ia e tau fai a soa fatasi ia le tatu fa moe lea ia fatasi mai le ofisa o tangata fa mai mo me atu no mapul ofisa turisi pe o la tau ia le lo tau la mua ia ele a tatu proklame ia ole Mersina Festival nei tu sanga lua felua sul leono se mervalu atile o tas 10 minuta le tana tale le tu la valu ia mana tu tatu se mai stato fa fianga le nei vaenga le tai au ia vai foi le tatu klami Talofa Samoa mani se tatu fa salango fa businessi tali tu la valu fa fonga maua toi fa salango tu tatu telefo mai vai fanua ia fa fianga talo pesene ia ane seto fale moi Talofa
ngongo ai le kana o atu. Ila ka pua inga. Pake ai le a inga kaua anga pale la kai mara kama a inga. Pale ko manga la le wa abe i Amerika. Saka mara panga alu ko se wa ponga inga. Leo kita ore pale mai okai oko. Se oko lo ma pau pau. Vai vai kui se orko manga i vai la au le vai le ngau. Vai ma u te anga o vape i lo ainga. Se ma u le va o so mai ma se tu e pusinga.
Le polkalame lo ofisio komisio ngā ruenga le malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le seni au tu o le whaale leo o nanga ina ia bawe ma ato tōna le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E ala i pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia. Ma le wha maoni. E wha mani ina e so se tasi o le mamalu o le atunu. Ilona vave ma le lei ato o toa. Ma o nei swinga uma e a matamai ia oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le laufufonga fia. O le taimale wati ne vahenga le tai au le o tātono nei ma le tu la valu. Ia, tātou poklami Talofa Samoa. O le a seiva sai fo i tātou whaavivianga. Ia, ai samaila whaafonga le toi tui nātu. Ia, po le toi whaasalawina o tātou telefoma i vai whanua le nei tai au. Ia, pe o na tāpaneina. Whonga i nātu e le sunga ia Martha Taumata whaatui whaavai. Ia, mai le tātou vahenga o telefon. Talofa lava o talafou mole nei tūlā. Ua tu ina mai le pulengo tinei muma whaalawelawe te tupu whaafosei. E longo puia li aile mamalo le tātou wa tunuu. Ia a fianga onga wa iaile nei vai tau le tausanga. I suinga ma ale le tau. Wa mai tauina le munga alama le malosio sa vili le tua uloa. Wa mai tauina aile nei taime le tausanga. Ona ole au nino po ole ele nino. O le tau ma whanawhana po o le tau ma tūtū. O ia swinga ma ale ua whaatupu te leina ai le mango ma le mātūtū o le ele. Pepe ma mango ma afuai wau matua. Ma la au la iti. Ma ave ai matulanga whaingo fio na a fia i se mū. Ma lamati ai le saunga le mū lau tele. Ua whaamawina fo'i le te leo wala au mo fisoswani o no mū. Ma ua lamati ai le saunga le mū tangata. Ainga, maota ma me tō tino. O le mū ai o le tonga vau le vai aso na te enei le afio anga i samalai ulu ma popo e savai. O se fafangu sili lea mo tātou uma ma le atunuu. Ina ia mātala ma whaia puipuinga uma. Mai le tutupu ai o mū e a afia i whanua a inga ma me tō tino. Ai meso le soifua malolo ina o tangata lau tele. Ua fautua ina ai le tā ofe le sunuino la pisi po o tauta. Le la fua e o muli sikareti ta whaala. To ngā wau mano whanga wa mamango i le la. Tau fia fo'i le tu utua na ia wha mamau ese ma ia malutia vaenga. I ono apo ia ngō fia le bevela ma le afi. Ia siaki ma wha mau tinoa. O loo saunga le mū ma le lei waia ma masini ele tise i lo maota. Ia tape le lei masini ele tise pe a le o wha o ngaina. Ia matuati nei a le lei ma mau tinoa. Wa le toi ola malala motu pe a uma ona whaia ngā sesenga. Ia teu mea e whaingo fio na mūsi no whanga saunga le mū. Mama mau ese mai puna no whanga vevela. E apo i ngō fie le afi. Ia mtai tuina no whanga lo i ai wau mauta o tamango. Ai mai se te me maa lose le savili. Ma awa wa lava o na whaonga ai na afi. E susunu ai iso o se te le aso. O le puipuinga me le tutupu ai o mū. O le tiuti a tātou uma. O le whaatulanga ino se vaenga o le malo e na te vaia vaenga whaapisini se le malo. E matuwa mana o miai le whaamaoni o lātou o whaaulurunga ma komiti whaatonu. O whaala potspotonga tuma o tia le malo. Mō te whono ma whaaulurunga o whaala potspotonga le malo. Ona o le anganga i efeso o taitulanga o le malo. Ia manino pūlenga le lei. Whaamaoni, whaale tūla whono.
ma pulenga e tau ave ai le manui o so se whaala potopotonga i e so tai ma le mahalo. Al fatu lai mai o le tātou whaala potoponga nei le MBE. Wa tātou waaia i lesi fe so swani. E fe so swani ai tu tino nei le malo, e sa ili tupe whaasili. E fe so swani e ati na e le tunu. E lau o umana tu mta manga i tātou food tolu company, tu food tolu tātou sectors. E iai le whare tupe o ati na e. Au umana ngā tau waa, whaala potoponga le Talofa Samoa. Malo sianga whaele tise, whaala potoponga o waa Samoa. Putunga tupe o tausi mawaenga, whale meni o Samoa, o fisa o tausi mawaenga, o piso pulenga o mlaiva lele, pulenga o suavai, tupe whaavao malo mai whafo sifa, pulenga o wafum taulanga, company va lele al polinsia. Tu atu i ai mal whaala po tonga tau insua, mele lumanai manuia le nupi whao. O i tu tino i o le malo, wa manatu le taimiri nei, wa tatau na tātou tilo, po la le isi awala, e wha le leia ati leia o amnanga, ina ia maua maini tupe faufa sili. Ila ati na ina o tātou board nei, se feso soani il tūlanga, tupe maua le tātou atunu. E mawhai ai o na wha tino, mana onga lea e fola i tau sama le tātou yearly financial budget. Whatulanga i mana onga o Samoa atoa. I le taimile nei, o lo iai le upu whapea o lo lei, ai te tau o na wha le lei atili. I le tūlanga i a ngawha tau li maina le o ngā tūsa, o le meo lo ngā lue mai ai le ofisa o tiute, ma le ofisa o ngā lafonga, ma le matafa i oi e mawhai o na whai e tātou board members, ma tātou teitei whono e ala le tātou MPE. O le langona o le maloi le mawhaione tātou wola whaalangolango pēr i atunu i whafo. E te tau na tātou mawhau whaulilei a wala tātou te ati na e ai o tātou tangata. Mai mafu ai na whaatuwina le nei vaenga. Ina ia ngalue ina ai se lene le malo. E au noa ma le whaalangolango i whafo. Talafo mai vai whanua le namo le nei tūla. Manuia fuafanga la whengai ma le tātou watunu o le nei aso.
O le whawhiwhiangana ne vaenga le tai ao mai le owa bese au vestua autu. Ia, ina ua se maltatu taimi o le ua se fulu ma le 2 minute leo te nei. Ia, le itu lai valu nei tai ao va fonga foi. Ia, i le toi whaasalo nātu tātu telefon mai vai whanua. Ia, nā sa fonga i nātu e le sunga ia matha tau mata whaatui whawai. Ia, mai le vaenga o tātu telefon. Tululoa mai swa poponga tātu telefon le tali itu la e se fulu ma le lua ia i le awa uli nei ia wha māloa tuai lava le onu sai wha māloa le ngā le lue ia māloa fo i le wha whunga mai i le nei vaenga o le tai au ia māloa le usu e le tantunonga mana manatu o nisi a mātala tau le tāle walu māloa lava le wha māloa si mai māloa le usu mai le nei tai au le fo wa amata ia onga nei whanau le tele so salau mua ia o onga amata onga tulanga lua o lunga i kolisi ia whasolo solo toi lunga i universite mtata SS ma lo le usu whanau le tai au ia anga ia tu fo ile nei vai ia sola tauia i tau o mafu whaunga i peo nei ai ia whamalo toi le ono sai whamalo le ngā lue ma lo le tau atai ia ilo tātou tunu Fatalo fatu foi ia i la tau le wa amata ni so company o businessi fala poto tonga tu oti ia amata tala valu ma lo le ono sai ma lo ta wa tai mai ia fai foi na wa mau mai o le boloka lunga lan tele ia ma lo foi lo ono sai fatalo fatu foi le mtanga rengo le leo sengo au ta vale ia mai sino ma lunga le tunu le wa mai ia matau fai mai lunga le ala ia mo le amatango ngaluenga nei ia so ia malo na vale alo sumai malo fa malo simai tato se mai se tato fa vivianga nei mai le o bese alo fi posa lele ia ma musika o le nei vaenga ia o le tai au va talo va toi fo ile asunga ia la manu ia mai se fo sian tau tonga po sian mana mea ia vi ia le fo wala usu ngaluenga ma tiuta nei tai au ia malo na vol soi fo manuia manuia til ni aso i fofanga solo pe ona ia ile nei vaenga o le tai au.
Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau fesuia ingo tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha ititia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Hawhea nei le official le #1 currency Western Union pe wala au mai i le 25 mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o taua fesuia ingo tupe a le Western Union. Mai moa ma whaafufonga i whaasalonga tu saola wala ata le TV wa. Maleala leo le tua i pile si fonga o Samoa. Mai le malaya o le aonga tulanga lua Samoa. Le tablusanga te to fito a sato le pai. I le motele i sana fai. Aso luas fun marfitu, luas fun manvano ma le luas fun wiwa. O le masina le nei o kuso. Awa nei e misia. Ta longa te to fito i le vao awali e au fia ima awa te maita i mai salafa i matu monei. Awali i lalo se furu ono te usanga, male se furu te usanga le matutua. Ai mai se le vaenga mo matua le soifua. Leo o toi whaamanatu le lakapi le Golden Oldies. Fantasy ma le au ngau aute, awali i le Open Men's Teams, lea e ono pulu o au e teito tonu. E sa ili ele sampini o le tamilisanga o le nei tausanga lua afe lua se furuono. I le manu malo e ono afe tala ma le ipo autu. Le tamilisanga teito fitu a santo le paisawa i o le nei tausanga. Ua mawhai o na awinatu, o na o le langulango autu ma le company telefoni o le Vodafone Samoa. Fantasy ma le langulango sua halo ma tamawhana o le afio anga o santo le pai. Ai le ngate i lea, o le langulango sua i whaasalonga tu sao. A la wala anta le TV iwa ma le siu whanga o Samoa le tu ipi. Mai le malaya o le aonga tu langa lua Samoa le tamilisanga teito fitu o le afio anga o santo le pai le motu tele sana fai. Ele ai seni e fala
Solomona Ile ai se mea na te mawhaia na tine au le alofa Talofa ile to atasi o si o uolanga Le ai ma se isi e whaalua ina le mafutanga Ona wapa ulo ulanga ele tautala Ai ua le sa e o se vai fai mai o ita e fia tangata Ai ua le sa e o se vai fai mai o ita e fia tangata O le whawhiwhianga na le vaenga le tai ao. Ia, mai le au webese a Ted Stanley. Ia, Talofa isi o nanga pe i te se poronga a upo le bese. Ia, o le o luasu tolu minute te nei, ia le itu la e valu, i le tautomala unanga le si fongo Samoa. Le lua api nei fo i tai ao, malo le usu malo le wha malu si mai. Ia, o le avo iwa, tauru mai le sa o le tofa, po le pitalenga ia fo tia mo o nafo le sa. Ia, awa ho le tato wha soa nei tai ao, malo le usu, malo le soifo manuia i lau talenga fo tia. Ia, malo le soifo maua ma le langi mama i lau fu i a fitalenga te fili. Ia, le fu vai ngole tai ao. Ia, mai se fo i o le Talofa mo le whaafonga mai o le tatu o tinu. Ia, malo le, on sai malo fo i le usu nei tai ao le so ngafua. Ia, mata fo i a tato tamo e ngole nei aso ngafua. Tai ngā tingi whangu o nei vai aso. Se di mas fuse na wa me e tamaiti. Manaya. O la stulanga i la usu mal nei tai au lunga la tele. Poloka la o le tele. Le wa le fo ina anga i mo mo le fana u le onga. Ia ila nga ya tula le tuisa. Ia o la fo poloka. La wa tele no fala ngo mai o fa per tele nga maui o le ua mata fo ina poloka le anga i mai le la topito. Ia sa le ya. Ia tulanga na le ua ai tele tabani. Ia. Tele la feo ai tai au. Ia male to tele o nai fana o le wa o le fai tu le anga ya tu le tuisa. Ia misa la fai ngaluenga. Ia le na ngai mai fo nei. La fo ua matanga luenga ana i leo nai malu malo. Tau fa tonu tau fa so ani fo ile nga solonga le o le tulanga ia ile tato traffic. Manaya na anga isau ni ngā loto na fifotia. Ia, o mea manino ile i halu le loto na nafi. Pa wai o mea chile pepelo. Pa wai o vai ngai tautal sa oi. Ma kua i fefe a oi a. Ia, ai fo ilana. Ai fo ila sa tau sami sauru au. Sau paru sami, ma sau fauli a nafi. O le whale tonu nā tātou i no fo i taulang. Ku se ailu au mai kei mora i kiki sa mai. O mai i ai a leisa whasolo atoa. Ia, lena tanga ese lava tai au e pe ona iai, pe fo ena sau noa le tau whai a fotia. I hao vaenga na, a whai wai la le ua maua mai o se poloka lunga la tele. Ia malolo on sa, o le ase vai la au fotia. Ia mo le poloka ua ilis tangata lai tuli taimi mai. Ia a sau makua hoki a koa lunga la tele. Ki lunga le kio. Whaasanga i lumau ki whaasanga fuoi au kofa. Awalu mena tu. E te whaasanga lo le spito. Ia te ia le ua, wati ngai fuolo ulu wai la kiki loku lai. Oren ka wale la kiki loku wai. Ia si wangai la wai ai mese fuoi. Olo whaasanga ko disi piko. Ia waki le inga ika wai ako lenga fungo fuolo ko olo ia o kawa. O le ase, ia le na, o le vai la au le na, le tau whai a fuatia le na winga, ia o le whaasanga i luma. O le ase maa lo tai au le leimo na songa fua. A songa fua, wha mama, ana while na mamafa. Ia a maua sina lau moli. Au furi e ke lea le kofe po le koko Samoa. Mo mia lau moli e kau sosoangi fui le kau kidia i le mamafa le ngai ngafi. Ia a bawa sina whalaoa, ia po sina pankeki.
ia kamani le ia ngala songa fuala tau ia Mana ia. ia fa pena na so ani ia fo ia matana ngalu nga we fia mo ile nga o pancake Mana ia mana ia o ia wa e fia e lua kala pancake nga sama oi o ia wa mena ia vai ile na foi na su ma ia o ele la vo le sfutala se in o no le lava tu le tupetele si au tava ia fai mai mali le su o te mala le ia a matanga o vai aso le songa fua ia la fta to ia mata fo ia o io le atio ia pe fai ia o pase se mo si le tava le no sa wai o le ala laki o le nga sa fua ngir kai awa wala ki ke sa le tu ia sta masi ia la lo mai la unos so che che fesi di voi le sa los fulina mai la unos fulga ia se coila o le la mana ia le kick off or vai a so votia o le sa fu le tai au ia o le voi sa o ese foi la u tila tu lo sangi via ma pe o ese me o kopu Fia le amatanga al vaias. Faftele li o kele fola ke mo ela al makofa. Faftele li o ke pulangi o fa alona al makofa no ki ko ko. Awa do pupulane o la ke va ku kapiri lu po. Faftele li ona o le va venga. Le ona. Ye wa le am se tatu vo ile e ma fo wina e to ala maltaya. Le ka ke mo ka ke le lo pega ke wa como mo ya maka ko ko. Ya faftele li. O lau te alane, ia lau te vai ane o le lava tātou te iai lau langine. Ia nane le titilo ti a mami le o tafa. Ia wāti lei wana mo mua te tilo i lunga. Pāpea te marima whapea lai tau ia mami o pe oe ka whawhikai leri. O le lava ta oto mami o tafa. Mana ia. Whatalo watu le sunga ia mauhanti. Ia le whakun morning mai ta whili. Ia ta ua ni tai au. Mana ia ma lor sai fo man wi la sunga mau ioe wa makwa i ngai malinga yaso ta mai po fenga ke se ku fa ku va so ku pangeki makwa ke le al malu tai au le na sabo ya ile nei va ngale tai au yo tanto mal tanto por calame mal tanto faso Maualo fia. O le ase si paka e siria kunga lo lolo ngai lo le maualo fia. E ha wa le o ke lo au o manga karil malu tai au ala kamari sa wa. E te lo. O le men tai au ia te pena vo ia la tali le au. E su atul matu pusa i se tu lo fa fo la tunu. E la tati mai matu me aisa ananafi. I o tele alo tafia, e se tala vole lo tele lo tafia pa ia tia ia au fengta fo ilo kama fo ile lo la malulu o tele fo ila lo tafia o lo ta unga tai to fa vela ya la o sa ya la o tu ele fe vai me island to na fie e a lo ke sa u o le mafo ka koe se me ile fa pela ka ko le la falawa ku le ni vai so ato ya a me siri vale fa fongo me le fionga Singapore a faira e o le uri mo ngimo fu ti no ko ngala ko ya ru fale e kuri no al me island fale ya ai ta fili wa ho ni ta ya o te lo la fa fongo me to tele on o le sa fa ingol vai aso na me fa si silanga vo le fisio tine mu ia mo le sanga le mo vo ile la tele ia al tatu tunu i le ono fa ono tu la mai ai oni mu po ni malai ona le na ia le melen tupu mai ile malai le tupu mai se la fa ina i se malai ulu ma no popo ia o ia se stangata le fai fa tu anga vo isa se tu lo ia na sunu vo ni na la pisi ia ile temila ia te ila ia wo solo ile mu le na tele ina fa le anga ina ia ni si va nga o le va ma tu ina se mala ia le la wa lang ai fo fi nga lo ma mai fo tu anga le ai ngo tine mu le nga le tatu te ia ile vai tau ma tu ma le ma fa na le el nino wa le te va ia tu le na tatu ia o la tu ia pa puni kini le na fa tau tu el tala ya la o tu ila lo ia I tu la o ngal fanau o a onga tonu va polukin o makwa le mo fai ona no fo mo se lia male ono I tu la po ste mi o mi ia fanau a onga tonu la te po tu a onga no tu langa a ta tu ia Samoa ia mbango ia le te lo la au ia mai se I o le vau
Ia e whae te ngata i ono le tūlanga lana i te utula e mise mālai. E sa o lei lava tūlanga na ia ele ngata i le suruina o ta ota malapisi. Tu lou tai au malwhaafunga mai. Ia a o, wahenga voina e mai se la le watoi husu mai le tai au. Ia mauti loan lava o lea sa whaile le auli. Ia mauti no o lea sa palaka le tipoti palaka. Ia ele ngata i wahenga o le LTC. Ia a o le paipa foi. Po o le lele tapeina o le paipa a whai o le vato topele fuluina o lau ta vale nei le tai au. Ia wahenga umalamana a mai se voila. Nei a inga ia au sangi. E le intangata no folfale a fotia. Ia e anga i mai lava lau whainga luenga tu unai whanau ia onga mau mai il fale. Ia to e siaki lava po o loka le lei. Ia whai te to alo mota. Ia a whai fo i eise pā po le lei loka ina mau tinoa lau o omi le loka le pā. Ia ona o le nei vai tau. O le si vaenga mana ia fo tia lau titilo tuai. Te leo a inga le ua install la to cameras. Mani. Which is o se so soani pito i sili lava leo na o ngā ia mata ua mo tātou taimi nei a tia. O se sa o le lei lava, na wā tātou til hoi i le ngā luenga fo i alamtanga luenga leo le lava e tu mai lunga i nei fo i tu ai ngosoli ngā tu lafunu. Ia ai me se fo i. O le whaftai fo i le tātou tunu un malo le tunu. Ia i lātou o lea a me se lava ia nai a inga o lea ia lātou cameras, fo i CCTV cameras. O lea lava e mawai ia nei soli ngā tu lafunu ma tu ane i lunga. A tono ele o se tu ane fo i le lunga on o se situ langa au te loa. Ia ina ia mawhai on awe ai le tātou tunu i vāenga nei e tāpena iai. Langa leu tātou iai le vai tauni nei po o le nei fo i talu fo o mene o le teknolosi. No winga o tātou tala noa loa i mene o camera se pe o ta ua le fitalenga tawhili. Ia mai se fo i o le nei vai tau whainga tā o le tupulanga le ua iai. O ana po afa e le iwa. Le sa tu la mai voice tasi o fai business. Le va pesa malanga tu afa le iwa na ile tu la se fu. Ina la ile ila fenga na nga ia tu ta ile le va nga le te no fo ai la ilo topa tu lo le pa io le nu. Ala fa pe i nai le pi o tonu ana fa sanga i male kolisi le o pese nga i la i ngai pa fa ngai ngai fa po sanga nga le anga i tai i a fe mo wo ke i fa no ku pa o ku le al tavale i na lo le tavale te o i o wa i le fa ia wo pule se tu lo fa fonga wo pule pito i tu le tio talan tavale ia wo kofu ku le mai ko ia o se tūlanga vo ile le e watu vo i whaafautuanga mo tātou la vale ia matala. Langa pe ana whai atu. Ia ole koi whai ngofia tupulanga le nei taimi. Ia se wawai ia ile aru tā vale ia ai o tūlanga le na ia e tā uai vo ile tātou matala ia ono o tūlanga le u tātou mōni mau i nei whanau talavou. Ai pauale le fofo o nei whaafita uli o tātou talo i le tua i a fo i ma fau le nei talavo. Ia koe whaafo i o la ko ma fau le lei. Ia mai soani a lātou. Ia o te loa o i le talo le ma se nota whaalongo. Ia anga li atu ia i lātou wa lātou le loa le mea wa lātou whai. Mānaia. E sa leila wa whaasoa fo tia ia ele tasi se afio anga ia manatu fo i pe o tasi leo vai ngai apa mai i pe na matanga luenga o leo fa le pui mal toi fo ina i le mamalu lau telo le tātou tunu ai mana o mia ia le sosoani tātou ngā lue fa tasi ai ia koe au mai le sasa koe inga ia sola ia wa nei taimi le o i vai nga vo inga le wa le toi fuea tamaiti ia ai manga ianga e koe fo i mai le sasa koe inga ia sola. Nau whapea au ia so ia ai na foi. Na whapolonga ka i kai loka ka mamalo ka kinga. So le, ia ka ilo ia o eli tawhili ia taimi. Ia so e a whai mamilinga male whawhie. Po le alo ta sawa i whea maua ka i ka whawhie. Ngā leila maa ilo ke lea ngai lo hulu. E sa leila ia o sola ia. Ole ali. Ole ali ole fanga me ia alu se me sa ole pesia vania. E koki mai ngai pe ia ole fu. Ia mo saru lima vo ile le ave se mo saru lima wo longa uma ia tu langa saru lima no papa tu. Ia ai ese vo ia sa usita
ia o le mana ia o le na taimi ia o nei taimi ia wa le me foi le o le tani upu inisi o te loa ele o fana uma tu pulanga uma ia o nisi ia wa tala no atu wa fai atu fa tonunga ia a wa le pa u se tala na tua ia le taimi ia malaysia me wa ka vai nei taimi ri te fini mana va tua ia matua nisi o matua ele o matua uma ia nisi o matua fa sanga telefoni ia man fo tu wa tu le tamai titi fa pena fo a luanga ia longa ia pa usisi fa ilan telefoni io kai mi so le ese le mana ia la te wo ka o mai nei le vai tau nei te fili wo ka ko ma fa le mai ma we pe ana ma fa yo ne to e fa fo i tu le olanga ile mele nei ia le sia me fo le wo ka misia o ke fo le ayo ka ma ko ma fo mala pa fa ngo ila esa o le la pa ko a ia pe a uma ko a ia pe a uma ia ma le me ale e te manantua e mau wa ko ka ikelo ka mala ke pesin kama ingi a vole ela e mo me nga fa mo vale ai me vale no esa le o taimine ya tia ya wala lau fa tasi mai ale me ai lunga lau ai ole fai o tala hole le tafili me ia fi ai tanga te sauga e wa ngalo tuana fainga ia au te lo e si ai ngala ma po ile fainga na o lea fo ila o le mātou waso. Ia o ke topa. E māsani a la mātou i o tufulicious. E mua fo ia tau. Ia wae e no nofo pe ia le fale lau fai le potu. Ia e ngofo whaaka a milo ma fola uma e whaaka ali o lio ia papa lau fala fo ilea. Ia whato ato e aia fo ila ina i se meo se ka o se lau Samoa. Lau Samoa. Ia wapi o aso la. Ia a mawala sa pasui ia a ai la ka skulimi sole ki nga se singa mai lima la fa pele pele le ngai museu e sa ori le ia na tala ia wa pe o le afo o le unga na fa nga me ia so ia i tamai tole skulimi ia o temine ia ko ki kala ko ki ko skulimi fa le loa ia o fa na nei temi o sia to ia so mai temi le tatu fo i lai timai ele i maua mai tu polanga fōne i te mine i tātou hui tupu mai nā teimi e sere mana ia ai wala hui no tana noanga i le vai nga o no meo no tupu tātou mōni mawina ia nai isi fo i whanau tu polanga televou ia ona ua tele ina sāti ai le mamale o la tunu ia mawhai nai ia le tūlanga o le tau le leia ia o nei mātua ia wa ole winga lau tala ia o mene ia o le fo tātou mata tu mo maui after fa to o te fa ya fa to fa la inga le malo ile tu ina ne le wa to ila to ho ile le lunga ele se fa te tu la ho ile le fa pe o ai o lo winga fa mtelang ia wa o me ia sa ta to pepese ma ia lava ia so ia o so se me te fa ia o le ngolo lu le ngolo ai le ngolo tamama lu tina ia le la u ta tu titilo ia no winga ia e ta u te le mo ta to ia mana i foi mo la to foi ia au tele peta vale ma fa le ane la to te lunga se titilo atu ia male au vai nga ia so fa le olo fa le olo o ka fiola e voi se tansi o video le na nginga nei lunga penga te fa ilangi a fotia i fa le olo si sainga le nga le na sa tia e tau le ato olua alua kwa le o le si tu lo ma le tama inaifi alua kwa le si fa kana ngore sainga ai la sa o tua le si alu male akofu e ia fu e meo apapia ia nga uma sau pe ia lai fai o la ko wapu sa isa ia uma la ia sau fafo male ako sau fafo ia ai au le ali ia le fa tala no ina le sainga ia wale lo le sainga pe pola nga mera fai sala la watu ua le sainga fai la ua fia ia ona manato le saina o le ua fa la kule au penga ma ailia ia male vaenga ho ina le ole ia e alofa fo ina nei tangata o lo au mau i nei lo tatu o tunu umala to business ia o tulanga fo inga le ia ka vai kawa kulai i ko minge ka fa mi manga ia ai va ku pia se usa mo e fenga duenga wa a tonu fo le si vaenga na ala ku les ka mai ia mai se na tu enga ku pulanga le time nei ala ku ka mai ki kinga va ai ku le sambo ai longa fa ia wifi isa o le ia na tala wai o te le lope e se fa le loa se ta mo o so fa ini
Pe ia pe o falolo fo e tu ina i tene. Ia. Ia o isi mea ia sa o mai tau atu i nisi tau sanga ia o nei tangata mātu tua fo ia sa mo. Wa o mafufufu ile leo ia ona e whapele mawhai ana na tangata matua na tali atu le te mio lato o sawhaing. Ai sa o le ia le tūlanga. Me fo le te fia ima tōro pulo i whale o loa umampisi ni selau sein. O le ia o lato cameras. Ia. Wa ana le ai nei oi kwa se sao fa afisi tu lo ia le nga oi ma le tale pe fale la to ia I company ma nai fale o loa ia ai o le nei vai aso e pe to paune o vai aso ia va se fo ia tatu tala no le mesina ia salva se fo ia le o le afa pe na o ia tatu sa ni ngalot ia e te tala lo ia fa mo o le tatu mesina le vai aso le tu atu o no vinga to paune o vai aso tasil vai aso le to ma solo vai aso ia le sila va ta o vai aso aso lua fitu ia le fa mo malanga I tatu ti misala fai ia mo fa mo le ale fio ango sa to le pai ia le lato sevens ia no vingo I sila fa mo te le vasfo mana ia wa lo sunga fotia le anga ia tu mo le fa mo ia wa fo tanto fa salang tu sa o le sevens sa to le pai le fa tau no ina I le malaya le o tu langa lua sa maunga ia o le tala mautinoa e ono pulu le vai na iai ia o le nganga lava le tatu malo ina ia una ia le atina ina o le taleni o le nakapi ia ina I amata mata mai lava mai alo mafana ula iti wa le ile sulu tau sanga ele au le sulu tau sanga sulu ono tau sanga le matutua ia ma le vaenga mana ia le vaenga le golden oldies o le hako inga fasa launga le la pakanga mai I nakapia wala olongo atu ele o la kapi foi ma se ni foi le ka ko avanga matu e wale vai atu I la tau fana ula iti e vo I al vanga matu golden oldies no lo vingo tatu tala no foi le I la tau sanga ma ia golden oldies no vingo le o tau sanga le pensione le I mau im fa so inga le aru ko inga ai pe o no mar ko inga le ke no malanga ta to fa mo mana ia ia ole a mau foi le ata ia ole ta te lo ta una vai le ngata ole wal mana ia ole vaenga le amata mal vaenga light ole grassroots ile sfuta usanga ia ai o si vaenga matua le ia te lo ole I fo ile le vaenga fo ile le e mawele la to fo I fa malstino e ta sile vaenga ta hotel ia Michelle vaenga le te fia vai ala se golden oldies fo ile ia mana ia tato e ko e mai ka mama ku fo ie le sa ta alo mo ia mo ta inga ia ia sunga fo tu le pop brainy ma ia mana ia ko inga talonga si ka ko kilo si ka ko va vai po ku mau ala skip wa ko inga brainy ma mana ia ai mana foi ia se ko in odi sale ale tato team le anga io ia wala le alu ko inga masoi ia wa kula ko in odi si ka ko ia le fionga masoi ia le fionga fa so ia la fo o ko en orisi la fionga le ofisili lango o tato ia pole for le tato fionga ia sa polo ia vai ia ai o tulanga na fa mo na va se fo te fil manaya so lua sulfitu lua sulvalu ma lua sulviva ono afe le vai so fo o la sulfitu nei votia ia o nei fo ile amata ile fa mo le ekalesia sofitu ia o fa antinonga I tulanga tonga luenga o atina e wa lava le faiva le tala ia ma le fa tala le ina le tala no por kalame fo ilana le tato wa ekalesia sofitu tala le ia fa ile tuolo tala le ia faftai le tu le ua tala fe unga le male ia fo le kalesia ma fa manuia tu ia le fono le kalesia ia ile ne fo ia so pio na mtali ile so ma na ia va talo pantu ile fionga ia fa so ala favor good morning
Oil. Ta tiute. Ta olo fanga fale ainga. Ya malo foi le sa in itaia. Tia le aso sulfitu nei o kuso. Ya, mana tu fo ia ta tu fa mana. Tuono lana me alofa. Ia i loa ta ua lo mwhai ona ia whangpo i tono a inga. Ia whai fo i o le so, ia ua wha mana tuai se isi tausanga o le me alofa le tua o le lua maaftanga. Ia ma le tō lua po le maaftanga fo i whale ungali. Talu ona tu whaatia ile sakala me tala wha po i ponga. O le maaftanga fo ile le talu ona tu whaatasia wha le tū la fono. A i lumo le tua. E leo se maftanga vole le whapea maftanga vole le whapea o nei atoa i le aso taluna na rufe taui. Ia, e le ai o nae e le i whatu la fono ina lo maftanga. Longo ngala sa. Olai sa, o nae e le i liko lo maftanga. Le ngana i whailo tautonga i lumo le tua. E mo ia la tau to le si e mo ia o fai lua ua tau tonga vo le masani ia ua fe pasia i lua mama ma me fai lua fa mau po le ia ai famanu atu ia anniversaries ia maaso fa pitoa fai longa ina ia ile ne fo yaso ia ang le tua au te lofo ia o le uta to la tatu i ai masina i toi to tele ona i ainga le o amatan tala noa i sa onga o le fai ingo tausanga i fai ngā sau fai. E o fu mātou ai se loka ke le vili mai fai mai. Ia o le aso lua se fulu le o te se male tau nu antu ai. Ia o le afo ila ele ngatala o fai ngā sau fai. Ala ma mafa fo i o ta penanga o meni. O tātou ina no fui ni Samoa. Ia wa ele whape e na o suenga o lau saonga. A o le ta penanga fo i le whanua. To renovate ma to e vali a to le fale. Ia, ma vai nga ua whapena. Ola na winga la lea ua e le ua amatana e vili stoi ina lana la fumoa ma lana whanganga. Oi. A wala mele na ia o le si a vai nga tele. I nei teimi ta fili mene o sa whai. Ia ma whala vela i whape. So le ua whai ngofia ko le suenga o le se lau tā lama le tupe. I le suenga o le tonga. Sa o le lei. Ia o melna le oia nei le wa mateno va ai po ai se fafinge le leila na langa tonga. Ia e fa tonu ia ile ia foi. Le ia tonga. Illegal. Illegal. Fa fine o le ainga, fa fine o le ainga. Te fa longo vai ia il matu ai fa pe va ai lu. Esa vai lo akala to ki samo kasi kama fefe va. Ala fa fongo mele sunga na manu. Ma san tau tonga ya vi. Alo fai. O ia o tau tonga na manu wa o vi alo fai. O lena text mai va mai sisia mai ase ma fa talo fa mi sa tau tonga ma vi le wa usu inga wenga. Ia wa ele tau no tiu te ai te o vi le to le telefoni la manu ia tali mai la ele la foi ele tina ia o le lola po ai foi po vi kala no te lo le ia si ufongo vi ia te le lo la natali na manu ia wa te le o kanga e piki lo la u la manu ke fa lo ke mai hai o le na o fa pe o ka le lo po ai le a wa te lo na fa pe o vi e fa kwa ba ia Talofa o ve mai manu mai hai fa pe o ka fi online esa o el alfa le iko pe que no sume pa you love me how many much ya tele lava tala tata fia tala no ai ya manunga volta to time ya sa no ia fa mai alta fa so nei tai out ia fa tele to fili ya me se fo ia fa te ya tu tatu to no talia ina pea o le tautua ma le siufonga o le tuepi ia o le siufonga le o Samoa i lo maota ma lo lawa ia o le talia ina foi o le siufonga o Samoa le tuepi tono lo sa ia ma so se mea lava i lo bisidis ia pe on tala no atua i le nei tae i le tātou programe ma le tātou whasoa i lunga o le programe le Talofa lava Samoa ia i le nei foi aso ia amatanga le nei vai aso i whi au mga atuenga o le mautau ave ma le manu lau ti lava ia a maua sau ata
ia ua mātou fia tele ia ua maua sau ata ona o tala talanoaga o le taeao lenei ia u telo foi ua mātou fesoasoani tele ia te oe le amataina o lo waso ae afai o lea lava matatali atu o lenā lava te faanoanoa ia o le faamalia atu lea tatalo ane i le atua ia vatu se fia i lou loto pe afai ua le maua sau fia ia o le talitonuga maulunga ia lenā sa faafiafiaina o le tatou atunuu la fo se ngangana o se upu fo i wala vale ia le matau tu fo ia mai se o tata nonga ma le to fa fo ia te fili ia le reita ia so tu vai malu puenga yo to fili ngalo ai o le afa upea ia le tatu maftanga mai se o to maftanga ma le telinga fo ia te fili ia i le reita ia la tatu to e filo i se taimi ia o le por la mo Talofa Samoa ia e lona taimi masani i le asoa tae a manuia la vasinga o le nei aso mafua manuia la amtaina o whaau mga aluenga tō whāsoifua. Ia, o le vaenga whai u, mo le nganga whaaftai tele le bulenga ma le au whainga aluenga le Fexco Company, langalong so ma losi le tātou polo kalame, Talofa Samoa le nei tae au, ia, pe on tō wha iai le vitalainga ia fuatia moi o nā fulasa, ia, tau alunga lea, tātou whaasoa, whaafifianga mai a so o whale moi le nei tae manuia, ngā aluenga le nei aso.